Kami datang dari sektor Efesus. Kami mau seperti orang Majus, merendahkan hati seperti Yesus. Ini kami Inang Efesus. Hobaskon, hobaskon, hobaskon. Salam. Berdoa. Selesai. Mulai.